Si, en berdad asina e manera tradicion tur aña nos ta habri nos aña sindical cu un brindis pa nos miembronan y esai lo tuma lugar djarason binidero. E ta di 6 or pa 9 or djanochi na sede di AFO aki. E lo ta un brindis, e no ta un fiesta bailabel manera antes, pero e biaha aki nos a opta pa tene un brindis pa nos miembronan y e lo tuma lugar na sede di AFO aki di 6 or pa 9 or. Conta cu afiliacion di miembronan toch, empleadonan publico na sindicato AFO, cu bay e interes e interes a baha. Kico señor Anthony por conta nos? Bueno, manera custumber, den fin di aña bo ta mira esunnan cu no ta interesa mas pa ta miembro, nan ta zeg af nan membresia. Pero e aña aki mi mira cu no ta tin masha cu a zeg af. Y di otro banda nos a haya diferente miembro acerca, nos por bisa cu awor cu nos casi tin 500 miembro afilia na sindicato aki. Corecto. Y pendiente pa loke ta e miembronan mes, cos ta sigui cana normal, e reunion ta sigui normal, tin cos special cu ta tuma lugar. Ya, laga pone prome kwartaal aki pa empleadonan cu ta liga na sindicato. Si, nos tin diferente CAO cu a termina aña pasa, nos tin cu cuminsa, nos tin cu atende nan aña aki, ey despues pa nos bay, por ehempel, manera ora cu nos a keda cla cu Selibon, mi ta kere den siman cu nos ta yama e trahadornan pa splica nan, y ya nos a firma, ya e banda nos tin tambe pendiente pa negocia ta esun di via. Tambe nos a cuminsa cu den acabamento di aña aki, nos a continua aña aki, nos tin e banda tambe FKPD y nos ta pendiente tambe pa Contour Global Bonaire cu a bira nos miembro, esey nos mester bay mes ainda cu nan y tambe cu Stinapa. Cu ta significa cu toch personanan ta necesario pa liga na mes of pa nan ta inscribi cerca AFO pa asina diferente interesan como trahador na cierto compania? Si, m'a ripara cu e trahadornan a bira consciente cu nan ta busca un sindicato pa nan afilia y no ta solamente cerca AFO, m'a ripara den, mesa nos den USIBO, nos tin contacto cu otro sindicatonan, m'a mira cu den otro sindicatonan tambe tin movecion di trahadornan cu ta acerca nan pa afilia.